Welcome back to my YouTube channel. So, sathi khan, aji la vlog tu mukbang la ase. To dusra vlogs tu, like, dusra video tu nabana bishi din hoise, to ami bi time pa nai banabole. To aji ene chutu ekta video banabo koina sathi khan apni khan ke dikhabole karne, mane olop mukbang kurna na video tu dikhabole ase. To apni khan sai thakibi. To apni khan ke items tu ki ki ase, moi apni khan ke dikhabole ase. To etu king chilli loise dry na, aro plus etu salad loise, cabbage la, etu mix ase. Etu bhindi, ladies finger na, aro etu tomato aro dry fish la chutney na, aro etu toh pyaz loise olop na, fresh pyaz, aro etu tomato olop kati na loise, aro etu toh aji la special tu etu ase. Gahori mangso toh etu marinate, like, ki koisile etu smoke kurina bana la ase toh. To etu na aji la toh etu ase items toh. Aro etu bamboo na, kacha bamboo, kacha bamboo shoot na, bamboo lua la ase etu kacha boil kura na. Aro etu olop alu fry lua la. Aro ekta ase, etu ase kuchu na, kuchu tomato aro dry fish lote bana la ase, kuchu. Ao la style te bana la ase toh. To apni khan sai thaki video toh. Bahut acha, bishi taste banai ase da. Bishi bhal ase. Kuchu na kha tu bishi bhal ase da. Bhat bishi jai. Chutney. Pyaz, onion. Basinga, kacha wala na, boil kura la. Alu fry. Bishi bhal ase de. Etu na smoke te rakhi rakhi na bana la ase. Jui ekla te jala la nohoi. Thanda pani. Bhal ase. Gari toh olop disturb kore ho. Bhat kha time te na. To, kena lage kobi, apni khan bi banai sabi ena na, kuchu tu ena, aro smoke kurna, item bishi taste ase. Sob manu tu kuchu nakhai, hoile Nagaland te boha manu khan tu sob manu kuchu khai na, tribal manu khan tu. Ami toh bishi khaise bhai, kuchu toh. Bhendi boil. To, kene lagise moi la items to aji la? Apni khan comment kurina kobi. Ami la video tu like khushi paise koile like kuribi. Moi la YouTube channel tu subscribe kura nai koile tu ene subscribe kuribi. Kun kun notun manu ase na. Ami bi ene bhal bhal video banabole koshish kuri ase. Time napai kena olop busy thaka para ulabo napare bahar para na. To apni khan sai thaki video tu. Apni khan banai na khai lobi. So, bye.